ma pu labangso aphuthak ilitum non arjupon-ik sinang. La non Jal Jeevan Mission pu ke new mission, mane la central government atum mane lalo atum isi seme kedenglo, mane kethe along mane lang kompiklo mane non. Lasi laso lang kom ajoine masi la hiri keduk kethak kesung pu masi jal non laso mission denglo. Adon tin ahem tin ta lang pachetang enai pu laso seme denglo. Laso adon tin pachetang en pejangko laso lang phir unai pu. Laso aphuthak seme denglo, lasi laso aphuthak nelitum dak Karbi Youth Festival along isi hini pachini kadokave Karbi Anglong arat pachini atum abang lalo. Non laso generation abang lapu-an lo je Karbi atum pudet pu kali la adon tin ahem tin ta mane water analysis, water quality, mane lang asap abang ke langvek nai, athe quality chinine pulote e-ok epran abang ekdom penang kaheno kanahok. Karbi Anglong along ke nanglitum non chiniji athe fluoride aphuthak pen ajoine iso eripi penang kanahok do. Lasi non neli ladak message kipi kadokave Karbi Anglong arat aphan kipi atum abang ke lalo je adon tin ahem ta water abang ke test vek si langdun nai. Lalo main abang. Lasi lang along sonni sonthom akesung alamthe neli pachini atum lasi dak nangtum paklang. Lalo Jal Jeevan Mission abang lalo nelitum lang along anuttin ta mane iron aphuthak ke chini la school dun dunde atum ta sitame lang along kaphere meme a-chemical ke non neli pachinilo fluoride pen arsenic. Baki hini ta nelitum 13 parameters pu do, la test hedi 13 parameters abang pen la sonni fluoride pen arsenic lo danger nai. Lake ground water ha longle aklong alongsi do. Lasi itum non ke nelitum Jal Jeevan Mission pen lagi lason a-step denglo je surface water mane langroi langjeng alangsi public aphan non ke pibomlo. Athe ground water along hedi chemical dopiklo. Laso ajoine ma government kaphere lo non lasi itum amonit abang e-ok apran aphan kasese bim aphan e-pai la surface water langroi langjeng alangsi treatment korisi non nelitum pen public aphan mane pibom anchot. Kardom, non neli kedo lake kephir kethak adim si dolo, lasi non la alanglitum chepate ponbomlo, lasi isi hini alanglitum pen kachini longji aphan ilitum arjupon-ik sinang. Nangli ke ladak kelangdun abang lo ke di? Oh, kelangdun. Tangte laso aphuthak nangli ethe theni nangthandun-ik thekji ma? Oh, than-ik thekji, mane nelitum kethak chepate ke la mane la non pe abang laso ke poho. Lasi kadokave ta nelitum poho si pathak-ik rapetlo, daksi paran-iklo, daksi kethak ta pangcheng-iklo, lapen nelitum poho along amang aron si kepatur-ik toilo. Pensi nangchepatedun-iklo ladak? Nelitum aphai kelong-ik ke havar 12 an. Havar 12 an do di? Havar 12 an do. Alangli pen sitame nangthandun paklarlo je kephir kethak. Lasi nangli ahin pen neli karjuponthuji kangtung abang ke lahenlo. Nangli ahin pen la ove kimi atum aphan kopisi kapachini kangtung? Chini kangtung ke lason henlo, ove kimi atum ke ilitum la adam asar along lapen non asom jutang along lapen chojun choku along lapen rongker rong-op along ke laso poho amethang apindeng asung pusi kadokave setame riso atum setame chingthang-ik nangji, sarmar atum setame chingthang-ik nangji pusi nelitum ahin pen ke aron pathik pon-iklo. Lapen sopinso atum ke non an setame alanglitum aphan theklong ke seleng chi-i vangve. Lapen hala jirpan che-en vangve. Matro Karbi achoi chingchoipo, mapla che-enpo, la anchot-ik mati. Seta nelitum ke puthot kevangji asengkan pen ke sopinso atum setame ilitum arloso atum ason apindeng asung apot asonthotsi alanglitum ta seleng, poho, jirpan lahai chingthang pensi ladak arong aje along vang-ik nangji pusi nelitum ahin pen kachinipon. Alangli pen nangkethandun mesenlo, non kethurmi a-ove kimi atum sitame lapuson kacharli pen khei jutang jubat along mesen pen labangso jutang aklam along alir alon kipiponji aphan ke methang apindeng sumpot chinghon pen, methang a-Karbi apindeng sumpot chinghon pensi ladak chingthang pensi vang nangji pu alangli pen sitame klardak alam nangpachinidunlo. Lasi choro parpiklo alangliphan sitame, lasi along kaprek nelitum non damthuji lapen arjuponthuji. Non neli kedo lake kesoi keret akulat alongsi dolo, lasi ahin ahin pen kevang labangso along nangchepatedun mate labangso along kevang. Neli kedo lake kesoi keret akulat alongsi dolo, lasi ilitum ethe hini alanglitum pen kachingki kachethan mate alanglitum pen kachini longji aphan ilitum damsinang. Nanglitum, nangli kodak pensi kevanglo, kodak havar amei? Hamren pensi kevang, Hamren mane la Tura Anglong pensi kevang, mane dak nang, mane dak nang. Bangso ahormu mate labangso kesoi keret an ke nanglitum methang asai mate methang ari pensi kabonai ma? Kechengsi lang training si dam, training along Guwahati along ta dam lapen ke dak Eco Park along kebi, dak Diphu along ma kebi, training si dam. Training dam pensi nelitum lahai kam nang. Nelitum tang nang ke neli aji abang ke ding lo. Keklem tang nang ke konai seta ningkan ingkoi bai sa abang ke neli laso akam si klembomlo lapen ke kaprek kaprek adim along ke sami neli chepate mate lason paklangdunbom he. Shillong along ta dunlo lapen ke Tezpur, Guwahati lahai along ta neli laso ahormu abang mane chepaklangdun longlo mate paklangdun longbomlo. Lapen dak festival along pusitame dak Karbi Youth Festival along pusitame neli pining pen an abang ke ningkan krehini bak hisap ke laso adim along nangchepaklangdun longbom neli. Neli pen sitame nangthandunlo jela alangli la-an akeheno alangli Tika mate Hamren West Karbi Anglong pen alangli la-an chepaduksi heloving pen pusitame alangli abang si ladak methang Karbi jutang jubat kachinghon pen ajoine alangli methang ari pen kasemar ahormu alangli nangchepaklangdun longlo. Non abang ke ilitum along kaprek ako damthu sinang. Ilitum ani pen arjupon-ik sinang. Nanglitum pining ma kechengsi mate chuning tong kechengsi lo nangkedodun? Pining si kecheng ma. Pining si kechengsi lang di. Kechengsi. Tangte nanglitum labangso akulat kebi pen ko-an lo kenang, chuning tong kenang ma pining lo? Te lang pining si bilang apot kenang kapu do-o pu ta kali. Non ako ma ke he. Tangte nanglitum ko nara havar amei pensi kevanglo? Lapu Hawaipur. Hawaipur di. Hawaipur di. Choro lapuson kethan nangkoklardun thek apot. Havar amei pensi kevanglo? Ke Gothalangso, Karbi Jutang Jubat havar amei pen. Kalang di. Tangte chotong nangkebidun ma mate chuning aningkan mate ningkan ko-an si ladak nangkebidunlo? Ladak nangdun ta. Kalang di. Neli card ta non son kesoi kere ta neli card do non ta. Masing hente delo mat la vansi nang son si nangklembomlo. La kejor kelang aputhak ke chuning tong kenang ma pining si kenang ke-onglo? Non kecheklong ateng ke chuning meche. Chuning meche di. So alek aroi lahai ke nanglitum methang si kasemar ponlo ma mate bang along pensi kevanlo? Neli pisi kebonai lahai abang ke. Ata ata poisa ke panglum do chalo di. Ma lahai panglum panglum ma mante is kopilo ma lahai poisa ke pini ke ma. Aman ke lahai alek, lahai alek, anke lahai ata neli pisi kebonai saide, apachak ma kebonai de chalo. Festival ta dole, dole. Laso pen pen masi bonai de chalo. Lahai nanglitum kejor chuning ta vang ma nanglitum? Chuning vang ke vang me, pining si vang. Pining si vangcheng di. La-an keme re kali market mane hedi, ako bang pada kali long chuning ta market ni, ako ne methang ta pining, pining ke ne methang ta chini lo pen ne hui de. Mane la helicopter do ko journey mas hedi, sob mane helicopter chephat bang pini poisa avelo. Kalang di, amatsi? Amatsi mane la-an edal lo. Tangte niso nangli konat pensi kevanglo? Chuning ta nangdun ma pining det lang? Pining first. Pining first lo di. Tangte nangli ladak kelang alon kosonlo? Mane kelang alir alon do ma ave ma? Langmepik lo. Pin achuning pen ute bang tum ne than ting te langmepik lo. Chethang lo. Kalang di. Tangte nangli sumpot chingthang lep pensi nangli vanglo. Tangte nangli nangthan thekji ma je labangso aningkan along kopi pisi alir alon kedo ma ladak kelang me kopi pisi kapaklar ma? Ladak neli theklong ateng ke no thengpi ahem. Lasi bisi koi paklar. Langme konat pensi kevanglo? Rongplimplam pen. Rongplimplam pen di. Are chuning ta nangdun ma pining ta nangdun, pining si nangdun cheng lang? Chuning ta nangdun, aningkan vang nangdun. Tangte ladak kachelar kopilo ketheklong ke? Lahai ne thak thek ke lo, kopilo ho. Kachelar. Chuning to langme ma pining? Pining ta langme lo. Pining si kevang cheng ma chuning ta nangdun ma? Pining si kevang cheng lang ilitum ke. Konat ahavar amei pen lo ne? Den Arong Aterang pen. Kalang di? Oh, kalang. Oh. Tangte ladak kopi pisi kejor lo nanglitum? Nelitum la pekok ta do, Karbi achoi ta do, Karbi ajamborong do, ason ason do, vankok do, chepan abu ta do, anke la khonjari apekok, lahai ta do, hako pekok. Chalo. Kenangne nangthan thekji ma? Kenang abang ke la-an nang-o-edet aja. Nangphron aja. Arleng abang ke do he. Arleng abang ke do, dambom vangbom do-o. Arleng abang ke armu si jeng dopik. Sitame la kenang ahin abang ekom chet. Kalang di. Pai pensi kevang lo? Havar amei ke dak Diphu Manja amat he. Jasemet ke. Kalang ma. Son kulat nangbidun ma? Oh, penang pen ningkan pho lo nangbidun ke. Kalang di. Nanglo mate chuning tong nang ma pining si nangchet ason ma? Jasemet ke chuning ang, ke chuning si keme, chuning ke penang nangsai hedi. Kevang arni matha nelitum suri kep, suri kep nelitum. Ta non ke nithom niphli dam-et aphi ta suri pho nangpapleng elang. Penang ke netum det kali, kadokave atum ta nangvangle penang, nangsai kali jada suri kep lo. Pini pen koson abang chinidetlo, ta kedamtang an ke pan ave. Kalang di. Ako kopi pisi nanglitum along kejor kelang ahormu kedo lo? Nelitum jasemet abang ke la iri pen kaselam de, pini pekok ta methang kethak, pini pekok bolo. Lapen ako, koson ko lahai, methang kasonse plastic pen kibu ahormu ta dolo. Lake narikoi ahu pen, kibalo, narikoi ahu pen, mir asap lo. Anke lason thakthak si. So, iri kechilen pan he. Kecho bepar ke ta pen si selam la. Laso bepar sotpun pen si selam lo. Sotpun pen si selam. Lahai lahai son son kan iri pen kaselam the. Kalang. Alangli sitame methang ari pen kasonse pon, mate kasemar pon asonse alangli nangchepaklang lo je jutang buat kachingthur pen ajoine si alangli, aningkan ningkan pusitame alangli lapusonsi nangdodun bomlo, lapen nangchepadodun bomlo, methang ajutang, methang ajutang kapachanji aphansi alangli kabor-i apot alangliphan sitame kurvangthu, langthu. Ako dak itum kedo lake Karbi Pindeng Support kejor adim, lasi alangli neliphan akulat along, lasi alangliphan itum eson sonni alam arjupon sila. Nangli konat arong pensi kevang lo? Oh, nelitum ke ladak Diphu lo. Diphu mati. Kalang. Ante nanglitum akai vang ta dak, kulat nangchebidun ma? Oh, chebidun pining pen ningkan pho chok lo. Ningkan pho chok lo di. Ante nanglitum ko-ansi kenang ma kenangne ma nangthan-ik thekji ma? Pining pen ke nang-o-edet si theklo. Aningkan abang ke nang-o he. Pining abang ke la corona ajoine la monit atum ta komre. Lapen tangka ta kadure dokok tahai neli. Laso apot pining abang ke la ke. Parlo alang. Itum, jirpo pen si vang neli, mela pen, ladak KYF nang, kelang si vang. Tangte la nangli kachingthang apindeng sumpot nangkethan thekji ma? La arum achi bai seleng lo, labang ke exactly choi hong thor ta kali, ta labang ke chepon pulo, labang ke poho lo, labang ke, sobai elek. Chorpar pilo. Kali bang kali, Dongmukak pen si bang. Dongmukak pen di. Tangte nangli kecheng arni pen ta do ma ladak? Neli kecheng pen, arni ave pini si bang. Pini nanglang sita vang la. Vanglang ni mam lo. Lang. Prank check ke dolo. To, da aphrang ningkan nang pen ateng ko te pine prank check lo. Sumpot kachingthang pen kopilo kamatha damte? Labang ke methang Karbi apindeng lo, aso ning theklong lo, aso chelang mi muchot lo pon dak. Kalang. Chor alongso. Ta. Nangli kodak pensi kevang lo? Ke hostel pensi kevang. Hostel mane kodak hostel pen lo? Don Bosco Junior Hostel. Kalang di. Tangte nangli la kachingthang ape ari, pindeng sumpot ke, kopi, koson pensi kachingthang lo? Mane neli ke Karbi, ape ari pindeng sumpot neli hang. Labang ke neli seleng si kene lo, mane neli hostel ko ko jani, mane nere de, long thai ni. Last ni, ni na si, last ni. Kalang di, kalang di. Tang prank check ason nelitum non si nangkele la, mane hostel pen non si nangkevang lang itum ha. Kalang di. Choro parpik pensi kevang lo? Rongmongve di. Dak Diphu ma? Dak Diphu ma di. Tangte na nangli kachingthang ape ari, pindeng sumpot ke amen nangthan thekji ma? Honjari pe ko? Lake pesarpi kente lake. Nangdonde di. Oh. Kodak havar amei pensi kevang lo? Boithathangso. Boithathangso pen di. Tangte la non nangli ke-otdong abang ke amen nangthan thekji ma? Hak lo di. Tangte nangli chepate det pensi kevang ma non? Oh, kalang. Kalang di. Oh. Kopilo hadak kachepate? Hacha kekang. Hacha kekan. Oh. Tangte amen abang nangthan thekji ma? Seruk. Bangso. Chiruk. Chiruk. Seruk. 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 Kopi aphan lo la? Kopi aphan lo, mane pharpo kenangsot. Pharpo. Or pharpo. Ini dam aphan di. Oh, choro pharpo. Angdeng sumpot kachingthang pen kopilo nanglitum kamatha ke, mane? Theklongli, ajo kangting. Choro pharpo. Karbi apindeng sumpot kachingthang pen kopisi kamatha lo? Neli Karbi pindeng sumpot kachingthang pen neli kamatha ke lapu henlo. Then la ju pindeng sumpot henlo, Karbi atum amoi arbung, mate Karbi atum angthek, Karbi ajutang kapachini lapen khei angthek, lasi neli labangso pindeng kachingthang ke neli ning karong lapen neli ning sam. Kalang di. Nanglitum nara havar mai pensi kevang lo? Nelitum Vothatlangso jutang havar pensi kevang. Pen ladak nelitum thek-an ason nangkacharlidun, man lapen nangchepatedun. Thekthe ason abang kacharlipon, lapen thek-an ason kachepatepon. Tangte la kachepate tang angbong pen an nanglitum kehaidun ma? Nelitum abang non amat ke longdundelang, seta tumi hetjong chepatepon angbong pen kelongdun nangji ining kethe. Kalang di. Choro pharpik lo. Tangte pini nangli nara havar mai pensi vanglo? Nelitum ke Denang ha Serdun Cooperative pensi vang, handloom alongsi nelitum kedo. Handloom pen di? Handloom pen. Tangte la nangli kachi alek abang ke amen kosonlo? Lake ilitum pudamlo hiki isi pu alek. Hiki isi mane ingkoi pu alek, hako ahut alek labang ke. Alek hiki kali. 20 poisa pu dodo mati, itum aphrang pu hai. So 20 poisa pu alek iklo. Tangte nang la nangli kachevek abang amen ke kopulo? Labang ke kene jambrong hini pu ta pulo. Anke sitame non abang ke ilitum ke jambrong jangphong pu hai di. Ke jangphong pu hai laso aset aphan si di sitame non abang ke abang ke malai di chome jo. La. Havar pensi vanglo? Dak Diphu rongsopi pen. Diphu rongsopi pen di. Ante nanglitum dak kopipi achar si kejor-iklo? Oh, neli methang hem along kasonse kaselam achar saidelo. A variety asontin ta do, chilu ta do, jolphai ta do, tharve ta do, hen-uk ta do, and then limu ta do, buguri ta do, lapen menchu achar ta do, lapen lason dak thase kaprek kaprek he do sob ta, dak itum rongsopi, Diphu rongsopi, Karbi Anglong kelong an hormu ke neli kakai ta aningkantin ta sonsi selam pon mamlo lapen permanent ta neli kulat do Rongkhelan along. Chorolo nanglitum ke. Te kejor kelang aputhak chuning tong kenang ma mate pining si kenang? Oh, kejor kelang ahin abang ke kaduri dochet athema lake itum methang kalilo chuning coronavirus, COVID-19, mane hala kedo kenajok si ilitum mane asabok kethut dokoklo mati di. Amatsi la hormu so-an kenanglo bonseta la hormu kethepi ri abang ke asabok mane atikuk dochet athema lake itum kadokave chiniperlo pusi he. Wathai avelo lasi kenangji ason aso hormu an ke nangnam pipon. Choro parpiklo alangliphan la-an itum aphan nangkethan apot non anut kaprek along pai damsinang. Nangli men nangchethan dun pik ma? Te nangli pining si langmelo? Nelitum abang pining si lang. Oh. Lang pining lang. Bokajan. Bokajan pen. Bokajan Rongkengther. Nangli aningkanvang ta dukan nangbi chu. Kali, ini si kechengsi. Kechengsi nang. Tangte kejor kelang aputhak nang-o ma? Aningkanvang si Mane he, problem nang ke lalu so, la COVID-19. Mane kasih sakit sendiri, kenang kom sendiri. Ada. Pi asonsi dak kejor ponlo? Nelitum ke choi, aleng ethe aphan, biscuit, anke osomar so atum aphan ta choi, pinso osomar atum aphan, anke arloso osomar atum aphan pekok, dolo pekok, so, anke lapen det ke, anke lek, roi, anke ako, son arloso osomar atum mane la sarpimar atum aphan dolo, korjang atum aphan ta pekok dolo, apekok ajat ajat apekok dolo, son pe sarpi pekok ta dolo, anke pe jangphong ta dolo, anke pat apekok ta dolo. La lahai lo, anke idu phirso hai dolo. Piklo alangliphan. an kaprek along pai pang sinang. Evergreen forest lo hedi, lasonsi aphrang pen dolo, lapu langroi nangjeng dolo, harlong dolo, lapusi thekpi thekprang dolo hedi. Lason lo same itum kheti klemlo pote hedi, itum jhum cultivation klemlo pote lasonsi cheplangdetpo. Itum jhum klemlo pote, lason lo mane jo, bap avelo, jar avelo, thekpi thekprang tame avedetpo. Laso apotsi nelitum forest department abang hala reforestation. Aro re nelitum si hedi, department atum si ako forest enangpo, si ako lason tho, si ako lason evergreen forest pacheplang thulo, pathelo mati di. Laso dak, laso abang la along ke lason thaksi la abang ke lason lo. Laso kon man with man animals complex labang lason lo. Alam abang ilitum Karbi Anglong along abang ke, mane, monit population ta nangbat bomlo, forest mane la, je animal kedo adim ta kom bomlo, lason thaksi, latum ta kedo adim kavedetlo, kechothai ta avedetlo, kedo adim ta avedetlo, suppose atum ta rong vangbomlo, rong vangbomsi la rong arlo la phinu nangkecho ma hem nangpaheno, lasonsi vangbomlo, laso apotsi la, laso dak paklang ma lason lo je, labang ke rong asor, forest aphan nang-inform si, la forest department atum si, la ingnar tame karplung abar si meklem nangkokpo, labang itum ke, ap ke ave, lake blank fire. Apo la mane la karplung abar si bang klem kok ti lason thaksi, tiki atum ta dothai avedetlo, phinu atum ta dothai avedetsi hem adung rai si nangdo etlo jo, laso abang ke laso thak abang lalo. Department along kebi ke kopi pilo? Mane District Social Welfare along pen la osomar aphan he training pipo ningkan isi, la training ahormu si dak mane kejor ponlo dokom. Kalang lo. Itum kepi ke? Cutting, tailoring do, ke knitting do, anparta ke book binding do. Kalang. Ken bamboo ta do. Kalang di. Ken bamboo pen book binding ke physically handicap atum aphan. Tang. Ador ke aphan, kita ko pulo, handpiece 10 toka, pulo aphan ke ichor pen 50, isuti pen 80, laso belek belek ko. Mane ador pakomchet pen. Anam. Ador pakom he, mane training pitang, osomar atum ke. Kalang di. Ilitum thak di. To ke ilitum lang na. Hala dini tu, scientifically engineering alam pen ke headwork pusi pu he. Headwork lo, hadak headwork pen pon lang pangten po, lang pangten pen hap bang canal pon ke lai he. Canal. Irrigation itum pi pensi kenangsot lo. Ilitum jong kheti klemji pute ilitum lang kenangsot. Along tin adim ke lang dolap le. Lasi irrigation aim abang ke lalo je nanama kheti keklem adim he. Lang epon. Kheti ansose, kheti keme aphan, kheti melo pute itum pule economy te barhipo. Ansose keklem amar sai to dopo, kheti atum farmer atum puno ale longpo. Laso aphansi irrigation, mane, department akam ke. Kalang di. Lalo. Lapen non itum just model le he. Ilitum je irrigation lang pilo ke ison kheti keklem. La just as a model aphan la, actually pari paklang lo la, labang sok lo. Sok ke. Sok ke paklang lo. Hala ba, mane, ba English lo lo lahai paklang. Lapen an isi hala abang ke, lapen mechanical atum na he. Itu salo tubewell do. প্ৰত্যেকবাৰেই মানে সকলো বিভাগৰ লগতে আমাৰ গড়কাপ্তানি বিভাগ বা লোক নিৰ্মাণ বিভাগেও প্ৰত্যেক বছৰে আমি ইয়াত আহোঁ, আমাক চৰকাৰী নিৰ্দেশনা দি আমাক ইয়াত পঠিয়ায়। আমি ইয়াত আহোঁ, ষ্টাফ দিনে ৰাতিয়ে আমাৰ ষ্টাফে ইয়াত উপস্থিত থাকে। ৰাইজক আমি জনাব বিচাৰোঁ যে আমি সকলোৱে, আমি PWD ফালৰ পৰা আমি জনাব বিচাৰোঁ যে ৰাস্তাত কেনেধৰণে আমাৰ ৰাস্তা পথ আমি নিৰ্মাণ কৰোঁ, বিল্ডিং কিদৰে নিৰ্মাণ কৰা হয়। আৰু আজিকালি নতুন নতুন কৌশল আহিছে ৰাস্তা মানে নিৰ্মাণ কৰা, বিল্ডিং নিৰ্মাণ কৰা, দলং নিৰ্মাণৰ বিভিন্ন কৌশল আহিছে। এই কৌশলবিলাকে আমি ৰাইজক অৱগত কৰাবলৈ আমি চেষ্টা কৰোঁ। আৰু ইতিমধ্যে আমি যোৱা 4-5 বছৰৰ পৰা আমাৰ, বিশেষকৈ আমাৰ ডিফু চহৰ, সমগ্ৰ জিলাখনে, ডিফু চহৰত Anke nelitum cancer aputhak si kam klembom he. Pini nelitum NCD ha hedi klembom ladak, lo sub center hai along dampo cancer screening hai kuriri. Lasi pini arni neli mane rat aphan mane kosonsi pini duma hai kove pithi hai kecho pen kechere thek nangji pu alamthe asap o ningjelang. Dei. Lalo pinso pomar lapen arloso pomar atum, abang arpu arlo duma pen kepho alamthe ningje ko de. Akaprek akeso, jeneka mane cancer kali de, mane duma kecho, pilo ho kove bithi kecho pen iphu tarlok along pine effect dampo, amek ta effect dampo, suni mate aso dopo, anke avibong he, ada keso dopo, angthin keso hai dopo, anke arloso pimar lapen pinso pomar atum osomar kepado ajakong kom-ik he. De, anke cancer pen, mane cancer aphuthak he. Keso-i a-chance kedo ke aphu mate achethok along, mane ketek dam, mane ke-effect damji a-chance do. De, anke angho akeso mane kelongji a-chance do. Anke angthin avi a-cancer along a-chance do. Anke apok along ta, pilo ho, kelongji a-chance do. Mental health alamthe ta ke lalo. Aphrangsi ke mental health ke physically, mentally and well-being. Lason thom angbong jongsi, inut amonit jongsi mesenlo pulote ke inut mental health pusi pupo. Chatesen kopilo inut amonit jongsi, si alamthe aphuthak lo he, kaike masi addiction lo, since mane adap aphrang pen si alamthe aphuthak lo horjung pen, dintu, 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 mane arnivang ta lason jongsi, kaike mata lason lo pulote, lake si overdose lo pulote lo, lo substance abuse alamthe aphuthak si non keningjelo he, labang ke withdrawal mandet. Withdrawal mandet lo pulote kopi pulo laso patient ke kaike mata ano. Alangli henlo, Rupsing Teron lo, bangso pen aphi Mongol Sing Timung.